Kubona ni uko mu gushika muri iki gihe, aba nka dufatiye nko kubigisha, ntabwo bakigira ama grève cyane nk'ayo twara tubona, kandi ubu igihugu kiratera imbere ku buryo bushimishije kuva aho OBR itanguye kuba ikora. Ubu yatanguye kudevelopa igihugu cyacu mu bintu bijyanye n'ubutunzi. Ntahura yuko gutanga amakori n'ama taxes ashobora gufasha mu guteza imbere Uburundi. Gute? Mu gutanga ry'amahera babasaba badakoresheje amakori. Ambo jewe ni nawe umudandaza, mu myaka 20 iri imbere nzotegerezwa gutanga ikori kuko narabyigishijwe kandi narabikunze. Urumva, nzobanza ningende niyandikishe muri OBR, ibikenerwa byose ndabironke, hama ntangure urudandaza rwanje. Akamo notera urundi rwaruka ni uko bokwitwararika, bakabwira n'abagenzi babo yuko gutanga ikori ari ingirakamaro. Utanze ikori uba wubatse igihugu cawe c'amavuko. Icyo nobwira urundi rwaruka cyangwa abandi bantu aha dutuye ni uko bose babwirizwa gutanga ikori kugira twubake Uburundi bw'ejo bushasha kandi buteze imbere. Gutanga ikori n'amatagisi n'umuco mwiza.